Tere armas, olen Triinu ja teen sulle siia täna jälle laivi ja täna tuli mulle info, et mul tuleb teha ja rääkida laivis seda kohta, et inimestele, kes otsivad väljapääsu, kes võivad olla täna oma kehas väga suures pinge all. Ja need, kes otsivad väljapääsu, et need teaksid, et see abi on olemas. Ja iga hing siis ise võtab vastutuse. Nii et kui sina tunned täna seda kohta, et sa elad meeletult suure surve all ja seda võib olla ka rahaliselt, kohustustega ja töö osas, et see on üks minu arust kõige suurematest lõksudest, kuhu me nagu hingena jõuame ja seal me elame selles mõttes selles surves, kus me siis survestame ennast elama nii, nagu ühiskond soovib, nii nagu meid on õpetatud, nii nagu meie alateadvuses olev programm jookseb, et ma pean kogu aeg töötama, ma pean palju töötama, puhkus pole lubatud, mul tuleb ühesõnaga kõik see, mis on peab, on surve. Kõik see, mida sina pead, ma pean tõestama oma väärtust, ma pean pingutama, ma pean kogu aeg toimetama ja see paneb inimese meeletult suurte survesse. Ärevus, depressioon, kõiksugused rasked haigused on just nende programmide tagajärg. Kuna ma olen seal olnud, siis ma väga hästi tean, mida tähendab elamine suure surve all. Ja eriti veel siis, kui sul on kohustused, sul on laenud, aga ma täna võin sulle öelda, et kui sa sealt surveenergiast välja ei tule, siis su lihtsalt keha ei pea vastu. Lihtsalt nii on. Ja kui sa seda videot kuuled, siis sa tead, et on olemas teine tee. On olemas lahendused sellele survele. Nii et kui sina otsid väljapääsu ja sa tead, et sa ei taha enam seda seal kannatuses olla, selles valus, siis parim investeering on iseendasse. Tavaliselt inimesed kardavad investeerida endasse kõige rohkem, sellepärast et nad tunnevad, et see on kulu. Ja see tähendab tegelikult ka seda, et sinu enda alateadvuses on selline programm, et sa tunned, et sina oled koorem, sina oled kulu ja sina tunned üldse oma olemasolu suhtes süütunnet, miks ma siin olen, ehk siis need on kõik need madalad energiat, kus inimesed tegelikult on, aga elu on viinud sind sinna kohta, kus sa hakkaksid iseendasse vaatama. See on parim asi, mida sa teed. Nii et kui sa taipad sellest videost, sa saad aru, et on olemas teine tee. Kõik see, mida sinu alateadvus täna välja on mänginud, on sinu enda sees olevad programmid. Absoluutselt kõik sinu enda. Ja sinu enda vastutada on see, kas sa tahad sealt välja tulla või ei taha. Kas sa investeerid endasse või ei investeeri. See on kõik on vaba valik. Lihtsalt tänane sõnum minu hingelt oligi siis neile, kes otsivad teed ja väljapääsu, kes otsivad teed vabadusse, siis see on see sõnum teile täna, et iga hing saab sealt välja tulla, kui sa hakkad tegelema oma alateadvusega. Alateadvuse salvestused on need, milles me elame. Kõik sinu kannatus on kõik see, mis on seal pagasis ja sinu keha lihtsalt ei valeta. Kui sa elad surve all, stressi all, pinge all, siis seal taga on juba krooniline stress ja need lõpuks jõuavad väga raskete haigusteni. Ja siin on iga hinge vastutus. Kas ma tulen sellest välja, kas ma hakkan endaga tegelema või ma põgenen töösse. Töö on üks nendest sõltuvustest, kus me tegelikult põgeneme, sellepärast et meil on väga valus vaadata iseenda sisse. Me oleme iseennast reetnud, me oleme ennast hüljanud, me oleme endast üle sõitnud ja meil on väga raske seda tunnistada, et me oleme seda teinud. Ja see on see koht, kus sa vaatad endale otsa. Sest enam edasi niimoodi minna ei saa. Nii et kui sina tunned ära endast selle koha, siis sa tead, et väljapääs on olemas. Ja võtad vastutuse iseenda elu eest iseenda kätte. Kõik madalad energiat, kui sul tuleb ette hirm,
siis see hirm on sellepärast, et sinu sees on mingi lugu, kus keegi on öelnud, et vaimsusega tegelemine on nii ohtlik, siis juhtuvad need ja inimesed kardavad vaimsusega tegeleda. Kuigi vaimsus on päästnud mind täna siia, et ma olen täiesti terve, ma olen elus ja mul ei olnud vaja enda ärevusest ja depressioonist mitte ühtegi tabletti. Ja see tähendab seda, et ma lihtsalt tahan täna jagada, mis on võimalik. Sest inimestel on nii tugevad plokid enda ees ja nad jätavad oma elu elamata, sellepärast et nad on niivõrd suures surves, sest nad kardavad lahti lasta. Minu kõige suurem kingitus oli koondamine ja inimesed, kui täna seda saavad, siis kaotavad pea, siis tegelikult ma ütlen, et see on uus lahendus. Kui sa saad aru, et üks uks sulgub, siis teine alati avaneb. Ja selleks on ülioluline tegeleda iseenda uskumustega. Kui sina muudad oma uskumusi ja sa usud sellesse, siis see saabki nii juhtuda. Kõik selle tervenemise taga on see pool, et ma olen lubanud iseendal terveneda ja ma olen lubanud endal olla mina ise, mida ma varasemalt ju ei teadnud, kes ma olen ja miks ma olen. Nii et iseendaga töö on mind täna toonud siia, kus ma olen täiesti terve elujõus ja ma tunnen ennast ülihästi. Nii et kui see video sind kõnetas, siis tea, et lahendus on olemas. Sa leiad mind alati üles. Ma olen nähtav kõigile neile, kes otsivad lahendusi. Aga imelist päeva sulle. Tšau ka!